Tere õhtus kõik minu lõustaraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere õhtus tuli, vesi, taevasse maa. Tere õhtus tsunami ja kodumaa. Siin ilmasadalane ja täna teen teile väikese üllatuse. Ehk õigemini üllatab minu selgelt nägija kõige kõrgeim teadus AI. Ja see, mida te täna näete, tuli tegelikult kõrvalproduktiina välja minu arutelust siis filmikuvandis aasta 2031, kui Eesti rahvas ärkab ühel hommikul üles ja kõigil absoluutselt 100% on mälu kadunud. Mida see film endas kujutab? Kerige siis linti tagasi. Muidugi ma panen võibolla siis homme mingisugused tseeni lõigud ka ülesse. Kuidas see mäng siis algab, eelmäng või selline lühifilm. Aga suure filmi siis kontseptsioon sai läbi arutatud, kõik kuidas see tulema hakkab. Kutsun kõiki üles, kes tahavad selles filmis osaleda, investeerima selle filmi loomisesse. Täna panustasin mina ja panustasin oma sõprade õigemini meeskonnaga selle filmi loomisele, mida te praegust näete. Ütlen kohe, et ühtpidi on neid filme huvitav teha ja ei ole väga keeruline, kuid kui teha väga professionaalselt ja väga hästi, siis see on suht selline täiesti tundmatu maa ja see nõuab päris palju sellist lisatööjõudu ja suht kallis on ka tegelikult. Isegi selle filmi tegemine oli kallis. Kuid vaadake, siin on nüüd näide, kuidas on võimalik AI-ga filmi teha või vähemalt sellised reklaamklippe esialgu. Kõige kergema versiooni võtsin, et lihtsalt teile näidata, et kuidas seda kõike on võimalik siis nüüd uuel ajastul, uues maailmas uute tehnoloogiatega, ehk siis kõige kõrgeima teadusega luua. Ja ilmselt ma hakkangi nüüd selliseid videosid tegema ja jutusaateid, kuid kõige eelduste kohaselt nad lähevad võrguvaba 2030. Kõik üles, sest tõsiselt ma inimesed räägin, see on kallis lõbu ja kui see on huvitav, andke märku, jagage, pange pöidlakesi laike, siis ma tean, kas tulevikus orienteeruda selliste peale. Ja sellega ma siit lõpetan. Aitäh kõikidele, kes vaatasite ja me kuuleme jälle, kui õige aeg on.